Siapa paran ni Raja Mardobu. Los jongjok kita namar dong tubu, namar hamaranggi, nadong di kota Batam. Ano di pasah ketua umum pehatana. Los si sada hata main na dohot nasien Raja dong sahuta. Di per ada ton ni burut tahun. Tangiang nami, tangiang tak. Sayang dia mahatop buru tahun di Litiadora. Asapitor hatop marurat tutoruan. Tibo merbulung tugijang. Mardak katongo tusiamun merating nang tuhabirang. Aku yakin helat tahun do buru tahun ini sudah diberkati Tuhan ini. Rencananya saja sudah diberkati Tuhan ini. Dan pasti dia akan cepat diberkati oleh Tuhan lewat momongan, ya. Itu saja yang boleh. Kami orang tuamu di sini semua hanya membawa doa. Kiranya rumah tanggamu semakin diberkati. Lewat pekerjaannya juga di Malaysia sana. Amin, amin. Kalian akan pasti diberkati dan dilindungi oleh Tuhan. Itu harapan kami. Nah, mau letuk pe kau pasa taporan non nah hatanin sa Tuhan ima taton nami anggo pasa non tongdang dibutuh muna. Ima hata nami sa luhuna siya nakabapam babatuan babaudam nadong di Pulau Batam dan Nangda. Ya, pinasa itu ketua umum. Malatema punguan namarlas ni Roha di akang di Sonrodo sian tonga-tonga ni punguata sa luhutna keluarga besar Raja Toga Sirait boru dohot bere nang ibe berena narong di Batamon dinarap makalason ulota di bagasan sadarion rap dongon raja ni donga sahuta dinarap kami tutu marlas ni Roha mangadopi gokod do jojo na sian hamuna las roha nami jala marhite pungwata hata moleate do dohonon di gokod do jojo muna sadi pasu-pasu Tuhan ma rencana di keluarga tujuan nerion songonima hata nabui pasaton nami tuakang ate jadi di buruku dohot hela na siluki dohot hela nami ate jadi di sini kami datang boru dan hela kami dari keluarga besar Sirait untuk membawa di dalam doa semoga apa yang kalian inginkan diberkati Tuhan. Kami sangat terharu ketika informasi yang kami dapat dari Mama si Holly Roham Boru dinalayang mabanadakmu. Itulah yang kami harukan sebenarnya. Ya, semoga Tuhan menjawab apa yang menjadi impian kalian atas doa-doa yang diberikan oleh orang tua yang hadir pada saat ini. Bapak, Bapak Uda, Bapak tua, Namburu semuanya. Ya. Jadi hanya doa yang bisa kami panjatkan kepada Tuhan. Semoga apa yang kalian inginkan dijawab oleh Tuhan. Ya. Jadi ima diho beru. Dohonoma songon hatani nama tua perhitian ni tangyang ngami di nama jalo ada tamu di bagasan sadarion giring-giring ma tugosta-gosta marborason sikoru say tibu mahamu mangiring-iring uhut mangopaupa di anak dohot boru asa pinatiko kujur ma tutopin itapia tung tu dia peho boru dohot tela mangalaka tusima hamuda dapotan persaulian. Madudu. Di sini pasahatamen non ulos nagajang ulos sitorop rabu ulos nahapal. Tangyang ngame matutu tuamat tade bata asa gajang ma umur muna tujulan nyaron. Jala salam hafal matutu pasu-pasu ni Tuhan pasahaton na tupar rumah tangga muna tujulan nyaron. Asa boru nang hohela saat natar pasitay di ulos si gajang rabuon
asa sitorop pinopper mahamu tujulan nenon imanang tangyang ngami. Jadi nabar pudi dongonon nami ma di hak keluarga muna na dua. Bitang narumiris tuabun na sumorop. Anak petong dihamu ris boru pe atong torop. Tung songoni ben non na terpasa ni punguan lasma rohani akang majalop. Ate. Jadi imaran abu hupasatami songon hata di pesta Pajaluarat di Borunami di Bagasan Sadarion.